줌 미팅은 단순히 강의를 듣는 시간이 아닙니다. Zoom toplantısı sadece bir eğitim dinleme zamanı değildir. 제품 지식과 사업 정보를 정확하게 배우고 성공 사례를 통해 실제 방법을 익히는 시간입니다. Ürün bilgilerini ve iş ile ilgili bilgileri doğru şekilde öğrenme, başarı hikayeleri sayesinde uygulamada kullanılan yöntemleri kavrama zamanıdır. 또한 팀의 목표와 방향을 맞추고 혼자서는 떨어지기 쉬운 실행력을 꾸준히 유지하게 해줍니다. Ayrıca ekibin hedef ve yönünü birlikte belirlememizi sağlar. Tek başına kolayca düşebilen harekete geçme gücümüzü istikrarlı bir şekilde korumamıza yardımcı olur. 결국 줌 미팅 참여가 쌓일수록 지식, 자신감, 전달력, 행동력이 함께 성장됩니다. Sonuç olarak Zoom toplantılarına katılım arttıkça bilgi, özgüven, anlatım gücü ve harekete geçme becerisi birlikte gelişir. 이제 성공으로 한 발짝 나아가 볼까요? 노트와 펜을 들고 집중해서 들어봅시다. Şimdi başarıya doğru bir adım daha atalım mı? Not defterimizi ve kalemimizi hazırlayıp dikkatle dinleyelim. 오늘은 사업 강의 시간입니다. 오늘 강의를 해주실 여원 사연어즈 마터님을 큰 박수로 맞이해 주세요. Bugün iş eğitimi zamanı. Bugünkü eğitimi verecek olan Sharon Rose Master Yeovon'u davet ediyorum. Kendisini büyük bir alkışla karşılayalım. 나와주세요. Merhaba, merhaba. Herkese merhaba, iyi akşamlar. 제 말 잘 들리나요? 저번처럼 막 안 끊겨요? 네, 괜찮아요. 알겠습니다. 오늘은 우리 팀에서 진행하고 있는 리더만 챌린지에 대해서 좀 더 자세하게 소개하는 시간을 가져보도록 하겠습니다. Bugün ekibimizde yürütülen lider yetiştirme challenge'ını sizlere detaylı şekilde tanıtacağım. 이 챌린지는 단순히 미션을 수행하는 프로그램이 아니라 사업을 성공시키는 습관을 만드는 과정이고요. 첫 번째는 큰 성장을 위해서입니다. 혼자 사업을 하면 무엇부터 해야 할지 몰라서 시간을 좀 허비하기도 하는데, 이 챌린지는 이미 검증된 순서대로 단계별 미션을 진행하기 때문에 꼭 필요한 활동을 자연스럽게 실천하게 되고, 사업의 성장 속도도 훨씬 빨라집니다. Bu challenge sadece görevleri yerine getiren bir program değildir. İşarıya ulaştıracak alışkanlıkları kazandıran bir süreçtir. Birincisi, daha hızlı büyümendir. İşi tek başınıza yaptığınızda nereden başlayacağınızı bilemediğiniz için çok fazla zaman kaybedersiniz. Ancak bu challenge'da daha önce başarısı kanıtlanmış sıraya göre adım adım görevler uyguladığı için gerekli faaliyetleri doğal bir şekilde hayata geçirirsiniz ve işinizin büyüme hızı da çok daha hızlı olur. 두 번째, 함께 성장하기 위해서입니다. 애터미는 혼자 성공한 사업이 아니라 함께 성장하는 사업입니다. 사업을 시작한 지 얼마 되지 않은 신규 회원이 또 다른 신규 회원을 초대했을 때 어떻게 이끌어 주어야 할지 막연할 것입니다. 그럴 때 한 리더 만들기 챌린지에 참여해서 같이 성장해 나갈 수 있습니다. 처음부터 같은 시스템 안에서 교육받고 함께 활동하기 때문에 누구나 같은 방향을 바라보면서 성장할 수 있습니다. 이것이 시스템의 가장 큰 힘입니다. İkinci, birlikte büyümek içindir. Atomi, dışına başarıya ulaşılacak bir iş değil, birlikte büyüyeceğimiz bir iştir. İşe yeni başlayan bir üye, başka yeni bir üyeyi davet ettiğinde onu nasıl yönlendireceğini bilemeyebilir. Böyle bir durumda birlikte lider yetiştirme challenge'ına katılarak beraber gelişebilirler. En başından itibaren aynı sistem içinde eğitim aldığı ve birlikte faaliyet gösterdikleri için herkes aynı hedefe bakarak birlikte büyüyebilir. İşte sizin en büyük gücü budur. 세 번째는 성공의 8단계를 실천하게 된다는 겁니다.
애터미에는 성하기 위한 핵심 행동들이 있습니다. 많은 사람들이 그 내용을 알고는 있지 꾸준히 실천하지 못해서 성장을 하지 못합니다. 하지만 챌린지를 진행하면서 성공의 8단계와 핵심 행동들을 반복해서 실천하고 그 과정에서 자연스럽게 자신의 것으로 만드십니다. Üçüncüsü, başarının 8 adımını uygulamaya geçirmektir. Atomi'de başarıya ulaşmak için uygulanması gereken temel davranışlar vardır. Birçok kişi bunları biliyor olsa da düzenli olarak uygulayamadığı için büyüyemez. Ancak challenge'a katıldığınızda başarının 8 adımını ve temel davranışlarını tekrar tekrar uygulamaya başlarsınız. Bu süreçte de bunlar doğal bir şekilde alışkanlığınız haline gelir. 마지막 네 번째는 습관 만들기입니다. 사실 이 챌린지의 가장 큰 목표는 미션을 완료하기보다는 성공하는 사람이 되는 습관을 만드는 것입니다. 매일 사람 만나고 제품 하고 매일 배우고 행동하는 것. 성공은 특별한 재능보다 작은 행동을 꾸준히 반복하는 사람에게 찾아옵니다. 그래서 그것이 습관이 되면 결국 성과를 만들어냅니다. Son olarak dördüncüsü alışık kazanmaktır. Aslında bu challenge'ın en büyük amacı görevleri tamamlamak değildir. Başarılı bir insanın alışkanlıklarını kazanmaktır. Her gün insanlarla tanışmak, her gün ürün tanıtmak, her gün öğrenmek, her gün harekete geçmek. Başarı, özel bir yetenekten çok küçük davranışları istikrarlı bir şekilde tekrar eden insanlara gelir. Bu davranışlar alışkan haline geldiğinde ise sonunda büyük başarılar ortaya çıkar. 이제 우리가 수행해야 하는 미션에 대해서 안내해 드리겠습니다. 매일 수행해야 하는 두 가지 미션이 있습니다. 첫 번째는 제품 사용과 짧은 리뷰입니다. 애터미 사업은 직접 제품을 사용한 사람이 가장 자신 있게 소개할 수 있습니다. 매일 제품을 사용하고 느낀 점을 기록하는 습관이 쌓이면 고객에게 품에 대해 말해줄 수 있는 내용들이 정리가 될 것입니다. Şimdi sizlere yerine getirmemiz gereken görevleri açıklayacağım. Her gün uygulayacağımız 2 görev vardır. Birincisi ürün kullanımı ve kısa bir ürün değerlendirmesidir. Atomi işinde ürünü bizzat kullanan kişi onu en güvenle tanıtabilir. Her gün ürünü kullanıp hissettiklerinizi not alma alışkanlığı kazandığınızda müşterilere ürün hakkında anlatabileceğiniz içerikler de doğal olarak birikmeye başlayacak. 두 번째는 교육 영상 시청입니다. 사업은 배우는 만큼 성장할 수 있습니다. 매일 짧은 시간이라도 영상을 꾸준히 시청하면 제품과 지식과 사업 역량이 점점 향상됩니다. 이렇게 우리는 매일 사용하는 매일 배우는 습관을 만드는 것입니다. İkincisi, eğitim videolarını izlemektir. İş öğrendiğiniz kadar büyür. Her gün kısa bir süre bile olsa videoları düzenli olarak izlerseniz, ürün bilginiz ve iş becerileriniz zamanla gelişecektir. İşte böyle her gün kullanma alışkanlığı ve her gün öğrenme alışkanlığı kazanmış oluruz. 다음은 실제 미션 인증 예시입니다. 왼쪽 제품 리뷰입니다. 길게 작성할 필요는 없고 오늘 사용한 제품과 느낀 점을 두세 줄 정도만 작성해도 충분합니다. 이렇게 기록을 계속하다 보면 나만의 제품 경험이 쌓이고 나중에는 제품 소개도 훨씬 쉬워질 것입니다. Şimdi gerçek görev paylaşım örnek bakalım. Sol tarafta ürün değerlendirmesi bulunmaktadır. Uzun uzun yazma gerek yoktur. O gün kullandığınız ürünü ve hissettiklerinizi 2-3 satır yazmanız yeterlidir. Bu şekilde düzenli olarak kayıt tutmaya devam ettiğinizde size ait ürün deneyimleri birikir ve ileride ürün tanıtımı yapmanız çok daha doğal hale gelir. 오른쪽은 영상 시청 후기입니다. 영상을 보고 가장 기억에 남는 내용이나 배운 점을 한두 문장으로 정리해 보세요. 배운 내용을 글로 정리하는 과정에서 이해도도 높아지고 실제 현장에서도 더 잘 활용할 수 있게 됩니다. 중요한 것은 쓰는 게 아니라 꾸준히 하는 것입니다. Sağ tarafta ise video izleme değerlendirmesi bulunmaktadır.
Videoyu izledikten sonra aklınızda en çok kalan kısmı veya öğrendiğiniz nokta bir ya da iki cümleyle ekleyin. Öğrendiklerinizi yazıya dökmecinde konuyu daha iyi anlarsınız ve bunları gerçek iş ortamında da daha etkili şekilde kullanabilirsiniz. Önemli olan güzel yazmak değil, istikrarlı bir şekilde devam etmek. 이번에는 주간 미션입니다. 매일 배우고 준비를 했다면 이제는 실제 행동으로 옮길 차례입니다. 주간 미션 간단합니다. 일주일에 3번 이상 제품을 소개하거나 판매하고 일주일에 3명의 신규 회원을 등록하는 것입니다. 제품을 소개할수록 매출도 늘어나고 설명하는 실력이 늘어납니다. 그리고 회원을 등록할수록 팀은 성장하게 될 것입니다. Şimdi ise haftalık görevlere geçelim. Her gün öğrenip hazırlandıysak artık bunları gerçek davranışa dönüştürme zamanı geldi. Haftalık görevler oldukça basittir. Haftada 3 kez ürün tanıtmak veya satış yapmak ve haftada 3 yeni üye kaydetmektir. Ürün tanıttıkça hem satışlarınız artar hem de anlatma beceriniz gelişir. Ve yeni üyeler kaydettikçe ekibiniz büyür. 처음부터 완벽할 필요는 없습니다. 한 번, 두 번 반복하다 보면 자신감이 생기고 그 과정에서 자연스럽게 사업이 성장하게 됩니다. 중요한 것은 결과보다 행동이고, 이번 챌린지를 통해서 꾸준히 사람을 만나고 제품을 소개하고 새로운 회원을 연결하는 습관을 함께 만들어 나가 보시기 바랍니다. En başından itibaren mükemmel olsa gerek yoktur. 1-2 kez tekrar ettikçe özgüveniniz artar ve bu süre işinizde doğal olarak büyümeye başlar. Önemli olan sonuçtan çok harekete geçmektir. Bu challenge sayesinde düzenli olarak insanlarla tanışma, ürünleri tanıtma ve yeni üyelerle bağlantı kurma alışkanlığını hep birlikte geliştirmenizi dilerim. 다음은 미션 인증 방법입니다. 제품 소개 미션은 아래 이미지와 같이 인증할 수 있습니다. 주문 완료 화면을 캡처하거나 제품을 전하는 사진 또는 제품을 소개하거나 설명하는 사진입니다. 어떤 모습이라도 제품을 소개하는 모습을 촬영하여 공유할 수 있습니다. Şimdi ise görev doğrulama yöntemini açıklayacağım. Ürün tanıtım görevi aşağıdaki örneklerde olduğu gibi doğrulanabilir. Birincisi sipariş tamamlandı ekranının ekran görüntüsünü paylaşabilirsiniz. İkincisi ürünü teslim ederken çekilmiş bir fotoğraf paylaşabilirsiniz. Üçüncüsü ise ürünü tanıtırken veya anlatırken çekilmiş bir fotoğrafı paylaşabilirsiniz. Ürünü tanıttığınızı gösteren herhangi bir fotoğrafı çekip paylaşmanız yeterlidir. 회원가입 미션은 회원 등록이 완료된 화면을 캡처를 해서 제출을 합니다. 이때 반드시 등록 날짜가 보이도록 캡처를 해주세요. Üye kayıt görevi için ise üye kaydının tamamlandığını gösteren ekranın görüntüsünü alıp göndermeniz yeterlidir. Bu sırada kayıt tarihinin mutlaka görünür olmasına dikkat ederek ekran görüntüsünü alınız. 인증은 서로를 확인하고 경쟁을 위한 것이 아니라 모두가 실제 행동을 하고 있다는 것을 확인하면서 서로에게 동기부여가 되어 함께 성장하기 위한 과정입니다. Görev paylaşımları birbirimizi kontrol etmek ya da rekabet etmek için değildir. Hepimizin gerçekten harekete geçtiğini görerek birbirimize motivasyon vermek ve birlikte büyümek için yapılan bir süreçtir. 이제 첫 번째 미션입니다. 첫 번째 주의 가장 중요한 목표는 바로 왜 이 사업을 하는지 분명히 하는 것입니다. 그래서 세 가지 미션을 진행합니다. 첫 번째는 인생 시나리오 작성하고 또 두 번째는 이제 첫 번째는 시나리오 작성하고 내가 어떤 삶을 살고 싶은지 애터미를 통해 무엇을 이루고 싶은지 구체적으로 적어볼 수 있습니다. Şimdi ise birinci haftanın ilk görevine geçiyoruz. İlk haftanın en önemli hedefi bu işi neden yaptığınızı net bir şekilde belirlemektir. Başarı, harekete geçmeden önce hallerinizi ve hedeflerinizi açıkça belirlemekle başlar. Bu nedenle ilk hafta 3 görev yerine getireceğiz. Birinci görev, yaşam senaryonuzu yazmaktır. Nasıl bir hayat yaşamak istediğinizi ve Atomy sayesinde neleri başarmak istediğinizi
Mümkün olduğunca somut bir şekilde yazın. 두 번째는 결의문을 작성하는 것입니다. 나는 반드시 해내겠다라는 자신의 다짐을 글로 표현하는 과정입니다. 마지막은 명단 작성입니다. 내 주변에 함께 할 수 있는 사람들의 명단을 작성해 보세요. İkinci görev ise kararlılık bildirinizi yazmaktır. Ben bunu mutlaka başaracağım şeklindeki kendi kararlılığınızı yazıyla ifade etme sürecidir. Görev ise isim listesi hazırlamaktır. Çevrenizde bu yolculuğa birlikte çıkabiliriz kişilerin isimlerini yazın. Bu iş insanlarla birlikte büyüyen bir iş olduğu için isim listeniz sahip olduğunuz en değerli varlıklardan biridir. 첫 번째 미션은 인생 시나리오를 작성하는 것인데 많은 사람들이 목표 없이 열심히만 노력을 합니다. 하지만 어디로 가야 하는지 모른다면 아무리 빨리 달려도 원하는 곳에 도착합니다. 인생 시나리오는 내가 이루고 싶은 삶과 꿈을 글로 정리하는 과정이다. 글로 적는 순간 막연했던 꿈이 구체적인 목표가 되고 앞으로 어떤 선택을 해야 하는지도 더 분명해질 것입니다. Görev, yaşam senaryonuzu yazmaktır. Birçok insan net bir hedefi olmadan sadece çok çalışır. Ancak nereye gitmek istediğinizi bilmiyorsanız ne kadar hızlı koşarsanız koşun, istediğiniz yere ulaşamazsınız. Yaşam senaryosu, ulaşmak istediğiniz hayatı ve gerçekleştirmek istediğiniz hayalleri dökme sürecidir. Hayallerinizi yazıya döktüğünüz anda belirsiz hayaller somut hedeflere dönüşür ve bundan sonra hangi seçimleri yapmanız gerektiği de çok daha net hale gelir. 진행 방법은 아주 간단합니다. 먼저 링크를 클릭해서 워크시트에 접속한 다음 작성하는 방법을 설명하는 교육 영상을 시청해 주세요. Uygulama yöntemi oldukça basittir. Öncelikle bağlantıya tıklayarak çalışma sayfasına giriş yapın. Ardından nasıl doldurulacağını anlatan eğitim videosunu izleyin. 그 다음으로 예시 자료를 보면서 어떤 방식으로 작성을 하는지 감을 잡고 마지막으로 이제 빈 양식에 내가 이루고 싶은 미래와 목표를 직접 작성하면 됩니다. 잘 쓰는 게 중요한 것이 아니고 솔직하게 지금 내가 원하는 삶을 적는 것입니다. 오늘 작성한 이 한 장이 앞으로 여러분의 사업 방향을 이끌어줄 나침판이 될 것입니다. Daha sonra örnek çalışmaları inceleyerek nasıl yazıldığını anlayın. Ardından boş şablonu kullanarak ulaşmak istediğiniz gelecek ve hedeflerinizi kendi cümlelerinizle yazın. Burada önemli olan güzel yazmak değildir. Önemli olan şu anda gerçekten istediğiniz hayatı dürüstçe yazmaktır. Bugün yazacağınız bu tekst bundan sonraki iş yolculuğunuzda size yön gösterecek bir pusula olacaktır. 꼭 하나 준비하셨으면 하는 것이 바로 인생 시나리오 책입니다. 애터미 홈페이지에서 누구나 쉽게 구매할 수 있고 가격도 부담 없이 시작하실 수 있습니다. Hazırlamanızı özellikle tavsiye ettiğim bir şey var. Yaşam senaryosu defteri. Bu sıradan bir not defteri değildir. Hayallerinizi ve hedeflerinizi kaydettiğiniz, her ay planlarınızı gözden geçirdiğiniz ve kendi gelişim sürecinizi oluşturduğunuz bir başarı aracıdır. Atom resmi web sitesinden herkes kolayca satın alabilir ve fiyatı da rahatlıkla başlayabileceğiniz seviyededir. 1주차 두 번째 미션은 결의문 작성입니다. 인생 시나리오가 내가 가고 싶은 목적지라면 결의문은 그 목적지까지 반드시 가겠다는 나 자신과의 약속입니다. 그래서 글로 적는 순간 막연한 다짐이 구체적인 약속으로 바뀌고 스스로에게 더 큰 책임감을 가지게 될 수 있습니다. Haftanın ikinci görevi kararlılık bildirisi yazmaktır. Eğer yaşam senaryosu ulaşmak istediğiniz hedefse, kararlılık bildirisi de o hedefe mutlaka ulaşacağına dair kendinize verdiğiniz sözdür. Atomi'de başarılı olmak için nasıl bir hayat yaşayacağınıza ve nasıl bir tutumla hareket edeceğine kendi cümlelerinizle yazın. Bunu yazıya döktüğü anda belirsiz bir niyet somut söze dönüşür ve kendinize karşı çok daha güçlü bir sorumluluk duygusu hissedersiniz. 또한 결의문을 반복해서 읽으면 목표를 잊지 않게 되고
흔들릴 때마다 다시 초심을 되찾는 힘이 됩니다. 큰 성공은 특별한 재능보다 흔치 않는 결심에서 시작이 됩니다. 이번 미션에서는 진심을 담아 여러분들만의 결의문을 작성해 보시기 바랍니다. Ayrıca kararlılık bildirinizi tekrar tekrar okursanız, hedefinizi unutmaz ve ne zaman sarsılsanız yeniden ilk günkü kararlılığınızı hatırlayabilirsiniz. Büyük başarılar, özel yeteneklerden değil, sarsılmaz bir kararlılıktan başlar. Bu görevde tüm samimiyetinizle kendinize ait bir kararlılık bildirisi yazmanızı tavsiye ediyorum. Yazacağınız o tek sayfa, bundan sonraki iş hayatınız boyunca size güç veren sağlam bir rehber olacaktır. 결의문을 어떻게 작성을 하는지 설명드리겠습니다. 첫 번째는 나의 목표와 결심을 진심을 담아 작성하고 애터미를 통해 어떤 삶을 만들고 싶은지 어떤 사람이 되겠다는 것인지 솔직하게 적어보세요. 그리고 두 번째는 도전할 직급과 언제까지 달성할 것인지 목표 날짜를 정하고 목표에 기한이 있어야 행동 계획도 구체적으로 세울 수 있습니다. Şimdi sizlere kararlılık bildirisinin nasıl yazılacağını açıklayacağım. İlk olarak hedeflerinizi ve kararlılığınızı samimi bir şekilde yazın. Atomi sayesinde nasıl bir yaşam kurmak istediğinizi ve nasıl bir insan şimdi sizlere kararlılık bildirisinin nasıl yazılacağını açıklayacağım. İlk olarak hedeflerinizi ve kararlılığınızı samimi bir şekilde yazın. Atomi sayesinde nasıl bir yaşam kurmak istediğinizi ve nasıl bir insan İkinci olarak ulaşmayı hedeflediğiniz rütbeyi ve bu rütbeye ne zamana kadar ulaşacağınızı belirleyin. Bir hedefin son tarihi olursa ona ulaşmak için olacağınız eylem planı da çok daha somut ve uygulanabilir olur. Üçüncü olarak gelecekteki kendinize vermek istediğiniz sözü ve cesaret mesajını yazın. Zor zamanlar geldiğinde bu yazıyı tekrar okuyarak ilk günkü heyecanınızı ve kararlılığınızı yeniden hatırlayabilirsiniz. 우리 잠시 멈췄다가 다시 해야 되겠죠? 지금 시간이 지금 1분 남았다 그러네. 그거 안내 좀 해볼까? 음. 야, 잠시만요. 잠시만요. Toplantı birazdan sona erecek. Bağlantıyı tekrar göndereceğim. 종료 다시 주소 보내주면 그때 할게요. 나갔다가 다시 들어올게요. 미팅 다시 나갔다가 다시 들어올게요. 줌 링크로 다시 접속해 주기 바랍니다. 시간 제한이 모두 종료가 될 예정이에요. Tekrar Zoom toplantısına gidip geri döneceğim. Lütfen link üzerinden tekrar bağlanmayı deneyin. Tüm zaman kısıtlamalarının sona ermesi planlanıyor. Çok pardon. 종료할게요. 네. Bu nedenle telefonunuzdaki rehberi, ailenizi, arkadaşlarınızı ve tanıdığınız herkesi olduğu gibi listeye yazın. Bu liste sadece isimlerden oluşan sıradan bir liste değil, gelecekte işinizi birlikte büyüteceğiniz en değerli varlıklarınızdan biridir. Ne kadar çok insanla tanışırsanız o kadar çok fırsat elde eder ve o kadar çok lider yetiştirebilirsiniz. Bu görevde değerlendirme yapmak yerine yazmaya odaklanın ve mümkün olduğunca çok isim eklemeye çalışın. İsim listesi nasıl hazırlanmalıdır? En önemli ilke, insanları önceden yargılamamaktır. Bu kişi zaten yapmaz diye düşünüp kimseyi listenizden çıkarmayın. Atomi'yi seçip seçmemek karşı tarafın kararıdır. Bizim görevimiz sadece onlara bu fırsatı sunmaktır. 그래서 휴대전화에 저장된 연락처를 기준으로 가족, 친척, 친구, 이웃, 직장 동료까지 가능한 한 모두 적어보세요. 중요한 것은 완벽한 안이 아니라 빠짐없이 작성하는 것입니다. Telefonunuzdaki rehberi temel alarak
ailenizi, akrabalarınızı, arkadaşlarınızı, komşularınızı ve iş arkadaşlarınızı mümkün olduğunca eksiksiz şekilde listeye yazın. Burada önemli olan mükemmel bir liste hazırlamak değil, kimseyi atlamadan mümkün olduğunca kapsamlı bir liste oluşturmaktır. 명단이 많을수록 더 많은 사람에게 기회를 전달할 수 있고 그만큼 사업의 가능성도 이제 커집니다. 이번 미션에서는 사람을 선별하는 것이 아니라 모든 사람에게 애터미의 성공 기회를 준다는 마음으로 명단을 작성할 수 있습니다. Listenizde ne kadar çok isim olursa o kadar fazla insana bu fırsatı ulaştırabilir ve işinizi büyütme ihtimalinizi de o kadar artırabilirsiniz. Bu görevde amacınız insanları elemek değil, herkese atım sunduğu başarı fırsatını ulaştırma düşüncesiyle isim listenizi hazırlamaktır. 그 지금 적는 명단에는 이제 아는 사람들만 있는 것이 아닙니다. 그분들의 가족, 친구, 지인까지 인연으로 이어질 가능성이 있습니다. 또한 한 사람을 만나면 다른 사람을 또 소개받을 수 있기 때문에 명단은 시간이 지날수록 계속 커져갈 수 있습니다. Şu anda hazırladığınız listede sadece sizin tanıdığınız insanlar yer almıyor. Bu kişilerin aileleri, arkadaşları ve tanıları da gelecekte yeni bağlantılar kurmanıza vesile olabilir. Ayrıca bir kişiyle tanıştığınızda onun aracılığıyla başka insanlarla da tanışabilirsiniz. Bu yüzden isim listeniz zaman geçtikçe sürekli büyümeye devam edecektir. 이렇게 우리는 명단을 무한하게 늘려나갈 수 있습니다. 그래서 처음부터 완벽 명단을 만들려기보다는 생각나는 사람부터 부담 없이 적기 시작하면 됩니다. 이름이 많을수록 기회도 많아지고 행동할 대상이 분명해집니다. İşte bu şekilde isim listenizi sınırsız şekilde büyütebilirsiniz. Bu yüzden en baştan mükemmel bir liste hazırlamaya çalışmayın. Aklınıza gelen isimleri hiç zorlanmadan yazmaya başlayın. Listenizdeki isim sayısı arttıkça fırsatlar da artacak ve kiminle iletişim edeceğiniz çok daha net hale gelecektir. 그런 다음 2주차 미션의 목표는 제품 전문가가 되어보는 것입니다. 애터미 사업은 제품에 대한 자신감에서 시작이 됩니다. 그래서 먼저 핵심 제품 영상을 시청을 하고 제품의 특징과 장점을 배우게 됩니다. İki, haftanın görevinin amacı bir ürün uzmanı olmaktır. Atomi işi ürünlere duyulan güvenle başlar. Bu nedenle önce temel ürün videolarını izleyerek ürünlerin özelliklerini ve avantajlarını öğreneceksiniz. 그리고 짧은 제품 소개 영상을 촬영해 봅니다. 어렵게 생각하지 않아도 되고 영상에는 3가지만 담으면 됩니다. 직접 사용해 본 경험, 그리고 새롭게 공부를 통해서 알게 된 정보, 그리고 나의 느낌입니다. Ardından siz de kısa bir ürün tanıtım videosu çekmeyi deneyin. Bunu zor bir şeymiş gibi düşünmeyin. Videonuzda sadece 3 şeye yer vermeniz yeterlidir. Birincisi, ürünü bizzat kullanır yaşadığınız deneyim. İkincisi, ürün hakkında yeni öğrendiğiniz bilgiler. Üçüncüsü, ürünle ilgili samimi ve dürüst düşüncelerinizdir. 완벽한 영상을 만드는 것이 목적이 아니고 반복해서 촬영하다 보면 사용하는 능력이 늘어나고 설명하는 실력이 늘어나고 자신감도 생기게 됩니다. 그래서 2주는 핵심 제품 3개의 영상을 학습하고 직접 소개하는 연습을 통해서 누구에게나 자신 있게 제품을 설명할 수 있는 리더로 성장해 보시기 바랍니다. Mükemmel bir video çekmektedir. Tekrar tekrar video çektikçe ürün anlatma beceriniz gelişecek ve özgüveniniz de doğal olarak artacaktır. Bu ikinci haftada 3 temel ürün videosunun tamamını öğrenip ürünleri bizzat tanıtma pratiği yaparak ürünleri herkes güvenle anlatabilen bir lider olma yolunda bir adım daha ilerlemenizi diliyorum. 가장 중요한 것은 제품을 말로 설명하는 연습입니다. 애터미 사업은 결국 사람에게 제품과 가치를 전달을 하는 사업인데 제품을 많이 알고 있어도 설명하지 않으면 상대방을 알 수가 없습니다. 그래서 제품을 소개하는 연습이 꼭 필요합니다. En önemli nokta ürünleri söz olarak anlatma pratiği yapmaktır. Çünkü Atomi işi sonuçta ürünleri ve onların değerini insanlara ulaştırma işidir.
Ürünler hakkında ne kadar çok bilgiye sahip olursanız olun, onları anlatmazsanız karşınızdaki bunu bilemez. Bu nedenle ürünleri bizzat mutlaka gereklidir. 제품을 충분히 한 후에 내 말로 쉽게 설명을 하고 직접 사용한 경험을 진심으로 이제 전달해 보세요. 처음에는 카메라 앞에 말하는 것이 어색할 수 있는데 반복하다 보면 말 실력이 늘고 자신감이 함께 커지게 될 것입니다. Ürünü yeterince öğrendikten sonra onu kendi cümlelerinizde kolay anlaşılır şekilde anlatın ve bizzat kullandığınız deneyimi samimiyetle paylaşın. İlk başta kamera karşısında konuşmak size biraz garip gelebilir. Ancak tekrar ettikçe konuşma beceriniz gelişecek ve özgüveniniz de birlikte artacaktır. Görevin amacı mükemmel bir video hazırlamak değil, ürünleri herkese doğal ve rahat bir şekilde anlatabilen bir lidere dönüşmektir. Konuşma pratiğiniz arttıkça işiniz de birlikte büyüyecektir. 제품 소개 영상을 찍는 미션을 매달 반복하게 될 것인데 계속 반복을 하다 보면은 지난달보다 이번 달에 더 자연스럽게 더 잘 설명하게 되면 한층 더 성장하게 된 거예요. 그리고 제품 소개가 익숙해졌다면 한 가지 제품 소개가 익숙해졌다면 그 다음 달에는 안 했던 다른 제품으로 연습해 보는 것도 이 챌린지를 잘 활용할 수 있는 방법입니다. 그리고 2주차 제품 전문가 되기 과정을 이수하신 분에 한해서 줌미팅 제품 강의자의 자격이 줄 것입니다. Ürün tanıtım videosu çekme görevi de her ay tekrarlanacaktır. Aynı ürünü tanıtsanız bile geçen aya göre daha doğal ve daha etkili anlatabiliyorsanız işte gelişim budur. Bir ürünü rahatça tanıtmaya başladıktan sonra ise geçen ay anlatmadığınız farklı bir ürünü seçerek pratik yapmanız da bu challenge'dan en iyi şekilde faydalanmanın güzel bir yoludur. Ayrıca yalnızca ikinci haftadaki ürün uzmanı olma sürecini başarıyla tamamlayan kalıcılar, Zoom toplantılarında ürün eğitmeni olarak sunum yapma hakkı kazanacaktır. 다음은 3차 미션입니다. 3주차 목표는 마케팅 플랜과 회사를 자신 있게 설명하는 것입니다. 소비자를 늘리려면 제품 설명하고 사업자를 늘리려면 역시 보상 플랜과 회사를 설명할 수 있어야 합니다. Şimdi sıra 3. hafta görevinde. Haftanın amacı şirketi ve pazarlama planını kendinden emin bir şekilde anlatabilmektir. Tüketici sayısını artırmak için ürünleri atabilmeniz gerekir. İş ortaklarının sayısını artırmak için ise mutlaka kazanç planını ve şirketi açıklayabiliyor. tekrar. Şimdi sıra 3. hafta. Şimdi sıra Şimdi sıra Şimdi sıra Pardon. Şimdi sıra. Şimdi sıra. Tamam. Şimdi sıra 3. hafta görevinde. 3. Haftanın amacı şirketi ve pazarlama planını kendinden emin bir şekilde anlatabilmektir. Tüketici sayısını artırmak için ürünleri anlatabilmeniz gerekir. İş ortaklarının sayısını artırmak için ise mutlaka kazanç planını ve şirketi açıklayabiliyor olmanız gerekir. 먼저 자료를 시청해 보고 내용을 충분히 이해한 그 다음에 따라해도 좋으니 직접 설명하는 영상을 촬영해 보시기 바랍니다. Öncelikle eğitim materyallerini veya videoları izleyerek konuyu iyice anlayın. Ardından gerekirse videodaki anlatımı örnek alarak siz de kendi anlatım videonuzu çekmeyi deneyin. 연습을 해서 현장에서 고객한테 전달을 할 때 제품을 전달을 하면서 꼭 회사 소개와 마케팅 플랜의 수익 플랜에 대해서도 전달해 사업자를 늘려보시기 바랍니다. Sahada ürünleri verilere tanıtırken mutlaka şirket tanıtımını ve kazanç planını da birlikte anlatmayı alışkanlık haline getirin. Böylece yalnızca ürün kullanıcılarını değil, yeni iş ortaklarını da artırabilirsiniz. 마지막 4주차 미션입니다. 이번 주 목표는 내가
도전할 직급을 정하고 구체적인 계획을 세우는 것입니다. 목표가 있는 사람 방향을 잃지 않고 세일즈 마스터, 세미 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터 중에 나에게 가장 적합한 목표를 먼저 선택을 한 다음에 해당 직급의 조건을 충분히 이제 이해한 다음 직속 스폰서와 함께 필요한 회원수와 PV, 실행 계획을 구체적으로 상담해 보시기 바랍니다. Son olarak 4. hafta görevine geldik. Bu haftanın hedefi ulaşmak istediğiniz rütbeyi belirlemek ve ona ulaşmak için somut bir plan hazırlamaktır. Hedefi olan kişi yönünü kaybetmez. Öncelikle mevcut durumunuza en uygun hedefi seçin. Semi Sales Master, Sales Master veya Master. Ardından seçtiğiniz rütbenin şartlarını iyice anlayın ve doğrudan sponsorunuzla birlikte ihtiyaç duyduğunuz üye sayısını, PV hedefinizi ve uygulayacağınız eylem planını ayrıntılı şekilde değerlendirin. 혼자 계획하는 것보다 스폰서와 함께 계획을 하고 점검을 하면 목표가 더 분명해지고 실천 가능성도 높아집니다. 그래서 이번 미션은 단순히 직급을 정하는 것보다 언제 어떻게 달성한 것인가를 계획하는 시간입니다. 명확한 목표와 구체적인 계획이 있으면 여러분들은 그 목표에 한 걸음 더 나아가실 수 있습니다. Tek başınıza plan yapmak yerine sponsorunuzla birlikte gözden geçirmeniz hedefinizi daha net hale getirir ve planınızı uygulama olasılığını artırır. Bu görevin amacı sadece bir rütbe seçmek değildir. Asıl amaç ne zamana kadar ve nasıl başaracağım sorusuna ne plan oluşturmaktır. Hedefiniz açık ve planınız somut olduğunda o hedefe ulaşmaya bir adım daha yaklaşmış olacaksınız. 미션 진행 방법을 안내해 드리겠습니다. 먼저 도전할 직급의 사용 자료를 꼼꼼히 읽고 조건과 내용을 충분히 이해해야 합니다. 그런 다음 도전할 직급과 목표를 날짜를 정하신 후에 직속 스폰서에게 이제 제출을 합니다. 그 이후에 스폰서와 함께 구체적인 실행 계획을 세우는 것이 중요합니다. 목표를 달성하기 위한 필요한 회원수와 PV 그리고 주간, 월간 활동 계획까지 함께 점검해 보실 수 있습니다. Görevin nasıl uygulanacağını şimdi açıklayacağım. Öncelikle ulaşmayı hedeflediğiniz rütbeye ait açıklama materyallerini dikkatlice okuyun ve tüm şartları iyice anlayın. Ardından hedeflediğiniz rütbeyi ve bu rütbeye ulaşmak istediğiniz tarihi belirleyin. Doğrudan sponsorunuza bildirin. Daha sonra sponsorunuzla birlikte somut bir uygulama planı hazırlamanız çok önemlidir. Hedefinize ulaşmak için gerekli üye sayısını, PV miktarını ve haftalık aylık faaliyet planınızı birlikte gözden geçirin. 챌린지에서 가장 중요한 것은 바로 참여하는 태도입니다. 첫 번째는 반복이에요. 처음부터 잘하는 사람은 없고 완벽함보다는 꾸준하게 반복하는 사람이 결국 더 크게 성장하고 될 것입니다. Bu challenge'da en önemli şey katılım konusundaki tutumunuzdur. Birincisi tekrar etmektir. Hiç kimse ilk günden mükemmel değildir. Mükemmel olmaya çalışan kişi değil, istikrarlı bir şekilde tekrar etmeye devam eden kişi en büyük gelişimi verir. 그리고 두 번째는 스폰서와 파트너가 함께 성장하는 것입니다. 애터미는 혼자 하는 사업이 함께 성장하는 것입니다. 서로 격려하고 함께 실천할 때 더 큰 성과를 만듭니다. 스폰서도 매일 본인의 미션을 성실히 수행해야 합니다. 본인은 하지 않고 파트너들의 미션에만 관심이 있으면 안 됩니다. 그리고 잘 따라오지 못하는 파트너들은 개별 소통으로 활동을 이끌어내고 파트너들이 제출한 미션을 하나하나 피드백 주며 칭과 격려를 아끼지 말아야 됩니다. 이렇게 챌린지 속에서 수행한 미션을 주제로 매일 스폰서와 파트너는 상담을 할 수 있도록 해야 됩니다. 서로를 안부를 보고 지낸 이야기를 상담하는 것이 아니고 우리가 활동한 내용, 리더 만들기 챌린지라는 업무 내용과 A코아로 상담을 하도록 해야 합니다. İkinci önemli nokta ise sponsor ve iş ortaklarının birlikte büyümesidir. Atomy tek başına yapılan bir değil, birlikte büyümeye dayalı bir sistemdir. Birbirinizi motive edip birlikte harekete geçtiğinizde çok daha büyük sonuçlar elde edebilirsiniz. Sponsorlar da hem kendi görevlerini disiplinli bir şekilde yerine getirmelidir. Kendi görevlerini ihmal edip sadece iş ortaklarının görevleriyle ilgilenmek doğru değildir.
Ayrıca geride kalan iş ortaklarıyla birebir iletişim kurarak onları yeniden sürece dahil etmeli, gönderdikleri her görevi tek tek inceleyip geri bildirim vermeli, onları samimiyetle takdir, motive etmelidir. Bu challenge boyunca sponsor ve iş ortakları her gün tamamlanan görevler üzerinden iletişim kurmalı ve değerlendirme yapmalıdır. Görüşmeler yalnızca hal hatır sormak veya günlük sohbet etmek için değil, 8 core faaliyetleri ve liderleştirme challenge'ındaki görevlerin uygulanması üzerine odaklanmalıdır. 그리고 마지막으로 파트너가 참여하지 않더라도 스폰서는 멈추지 말아야 됩니다. 내가 먼저 배우고 행동을 하면 먼저 실천하면 그 모습을 본 파트너들이 따라오기 시작합니다. 그리고 내가 먼저 이 챌린지에 능숙해진다면 파트너가 참여했을 때 더 잘 이끌어 줄 수 있을 것입니다. 내가 먼저 움직이면 팀이 움직이고 여러분들의 작은 실천이 팀 전체의 성장으로 이어질 것입니다. Son olarak, iş ortağınız henüz bu challenge'a katılmamış olsa bile sponsor asla durmamalıdır. Önce siz öğrenin, önce siz harekete geçin ve önce siz uygulayın. Siz bunu yaptıkça sizi gören iş ortaklarınız da zamanla birer birer sizi takip etmeye başlayacaktır. Ayrıca siz bu challenge konusunda önce deneyim kazanırsanız, iş ortaklarınız katıldığında onlara çok daha etkili şekilde rehberlik edebilirsiniz. Siz harekete geçerseniz takımınız da harekete geçer. Sizin attığınız küçük bir adım zamanla tüm ekibin büyümesine dönüşecek. 그래서 내가 먼저 참여하고 100% 참여하고 더 많은 회원을 참여시키는 것이 성공의 핵심입니다. 이제 7월 리더 만들기 어느덧 이제 마무리 단계인데 마지막까지 미션을 잘 완수하시고 꼭 완주하시기 바랍니다. Başarının anahtarı, önce benim bu challenge'a %100 katılmam ve ardından daha fazla bu sürece dahil etmemdir. Temmuz Lider Yetiştirme Challenge'ı artık son aşamasına geldi. Lütfen son ana kadar görevlerinizi eksiksiz yerine getirin ve bu challenge'ı mutlaka başarıyla tamamlayın. 8월에는 이제 또 혼자가 아니라 내 팀을 함께 성장시켜 파트너들과 함께 다시 시작해 보세요. 이번 챌린지를 경험한 여러분들이 이제 다른 사람을 이끌어주는 리더가 될 수 있습니다. 한 명이라도 좋고 두 명이라도 좋고 함께 성장할 파트너를 찾아 8월 챌린지에 함께 참여해 보시기 바랍니다. Ağustos ayında bu yolculuğa tek başınıza değil, ekibinizi birlikte büyüteceğiniz iş ortaklarınızla yeniden başlayın. Bu challenge'ı deneyimleyen sizler artık başkalarına yol gösteren bir lider olmalısınız. Bir kişi de olabilir, 2 kişi de olabilir. Birlikte büyüyeceğiniz iş ortaklarını bulun ve onları Ağustos Challenge'ına birlikte katılmaya davet edin. 8월에는 더 많은 리더분들과 함께 더 큰 성장을 만들어 가기를 바랍니다. Ağustos ayında daha fazla liderle birlikte çok daha büyük bir büyüme gerçekleştirelim. çok teşekkür ederim. Bitti. 네, 오늘 강의 잘 들으셨나요? Evet. Bugünkü eğitimi iyi dinlediniz mi? 오늘 강의를 통해 애터미 사업을 어떤 방향으로 바라보고 앞으로 무엇을 실천해야 하는지 한 번 더 배울 수 있었습니다. Bugünkü eğitim sayesinde Atomi işine hangi bakış açısıyla yaklaşmamız gerektiğini ve bundan sonra neleri uygulamamız gerektiğini bir kez daha öğrenme fırsatı bulduk. 중요한 것은 오늘 들은 내용을 알고 끝내는 것이 아니라 바로 행동으로 옮기는 것입니다. Önemli olan bugün dinlediklerimizi sadece bilmekle yetinmek değil, hemen harekete geçirmektir. 애터미를 소개하고 제품을 공부하고 한 번 더 시스템에 참여하는 작은 행동이 우리의 목표를 현실로 만들어줄 것입니다. Bir kişiye Atomi'yi tanıtmak, bir ürünü öğrenmek ve sisteme bir kez daha katılmak gibi küçük adımlar birikerek hedeflerimizi gerçeğe dönüştürür. 오늘 함께 해주신 모든 분들께 감사드리며 배운 내용을 꼭 실천하면서 함께 성장하길 바랍니다. Bugün bizimle birlikte olan herkese teşekkür ederim. Öğrendiklerimizi mutlaka uygulayarak hep birlikte gelişmeye devam etmemizi diliyorum. 오늘 귀한 강의를 해주신 여원 샤론로즈 마스터님께 큰 박수 부탁드립니다.
Bugün bizlere bu değerli eğitimi veren Sharon Rose Master Yowon'u bir kez daha büyük bir alkışla kutlayalım. 이상으로, 이상으로 포토 사진 찍고 7월 29일 넘버원 줌 미팅을 마치도록 하겠습니다. Şimdi toplu fotoğrafımızı çekerek 29 Temmuz No 1 Zoom toplantımızı burada tamamlıyoruz. 제일 이쁜 포즈 취해주세요. 애터미. En güzel pozunuzu verin. Atomi! 빌, 빌 읽기 윷. One more. 빌 읽기 윷. 아토미. 미. 삐삐. 약şamlar. 삐삐. Teşekkürler. İyi akşamlar, İyi teşekkürler. akşamlar. Hoşça